PNTL detein ona suspeitu na'in ida ba kazu tentativa omisídiu ne'ebé akontese iha Kampung Baru no iha Bebora, munisípiu Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira liga ho kazu tentativa omisídiu iha Kampung Baru no iha Bebora ne'ebé akontese iha kinta-feira, loron 22, iha tuku 2 madrugada oras Timor-Leste. Enkuantu kazu ida fali iha Bebora ne'e akontese iha sesta-feira, loron 23, tuku 5 madrugada oras Timor-Leste, suspeitu sira-ne'e koko tás sidadaun balun ne'ebé sirkula ho kareta Gran Max. Komandante Orlando haktuir, iha kazu arma branka rua, ida akontese iha tuku 2 madrugada, suspeitu na'in rua ne'ebé kondús motór konsege taa duni vítima ida ne'ebé tuur hela iha estrada ibun, iha eskola númeru 5 Comoro, Kampung Baru, hafoin taa suspeitu na'in rua ne'e halai liu. Portantu, ida akontese iha Bebora ne'e, suspeitu na'in rua kondús motór Honda Beat, lori Samurai, taa kareta Gran Max ida, no koko atu halai liu. Maibé, momentu ne'ebá, Eskuadra Dom Aleixo ne'ebé monitor hela sira, duni tuir suspeitu na'in rua ne'e, no kaptura kedas suspeitu na'in ida, no suspeitu ida seluk ho motór halai liu. No Komandante Munisípiu Dili konsidera kazu rua ne'ebé akontese ne'e kazu arma branka, tanba uza sasán kro'at, halo sirkulasaun iha tempu kalan hodi taa ema. Kazu ida-ne'e, Polísia Eskuadra Dom Aleixo kaptura kedas suspeitu no submete kedas ba iha prosesu identifikasaun. Kedas iha kazu arma branka rua ne'ebé mak akontese, ida akontese iha dia 22 de fevereiro 2024, iha tuku 2 madrugada, iha Kampung Baru, iha eskola 5 de Maio, eskola 5 de Maio, i suspeitu na'in rua kondús motór ne'ebé maka liu husi ne'ebá, taa ona be vítima ne'ebé mak tuur hela iha estrada, i depois taa hotu sira halai liu kedas, sira halai liu. Ne'e akontese iha tuku 2 madrugadas. Agora, iha fali dia 23, madrugada iha tuku 5 madrugada ba tuku 6 dadeer-saan, hanesan iha suspeitu na'in rua kondús motór Honda Beat, ne'ebé maka uza Samurai, taa ba iha kareta Gran Max, Gran Max ida. I depois iha momentu ida-ne'ebá, ita-nia patrulla Dom Aleixo, ita-nia patrulla Dom Aleixo mós kontinua halo monitor, depois duni tuir suspeitu na'in rua ne'e konsege kaptura diretamente kedas suspeitu na'in ida. Depois suspeitu na'in ida ho motór halai liu. I kazu ne'e agora ita konsidera kazu arma brankas, tanba uza sasán kro'at ne'ebé mak halo sirkulasaun iha tempu kalan para taa ema. Entaun, iha momentu ne'ebá ita patrulla Dom Aleixo kaptura kedas i depois submete kedas mai iha prosesu de identifikasaun. I iha ohin ita halo kapturasaun ba na'in lima, ba suspeitu ne'e, depois ita halo identifikasaun, na'in haat mak sai hanesan sasin, na'in ida maka ita konsidera hanesan autór prinsipál. Na'in ida autór prinsipál, ne'ebé maka agora ita submete ona ba 62 horas. Hodi kontinua prosesu ba primeiru interrogatóriu. Ita, ida-ne'e autór prinsipál ne'ebé mak ita kaptura ona, ita sei buka tan suspeitu sira seluk, tanba sira iha grupu, entaun ita sei buka tan suspeitu sira seluk, atu nune'e bele, ita bele kontinua halo prosesu. Ita bele konsidera katak sira grupu ka lae, sira grupu ne'e ita bele konsidera katak ne'e krime organizadu, i sira, ita deskobre ona katak sira iha grupu ida ne'ebé maka kal-kalan sira sempre, depois de konsumu tiha alkohol, sira sempre la'o iha tempu, oras madrugada sira-nian para sira bele, kualkér sé de'it sira bele taa. Vítima, iha momentu ne'ebá, iha dadeer-saan kedas ita, Dom Aleixo halo aproxima kedas, depois bá halo kedas keixa iha Dom Aleixo, i prosesu la'o hela, i vítima bá ona halo tratamentu iha Hospital Guido Valadares, i prosesu ne'e ita sei kontinua para ita buka nafatin suspeitu sira. Ne'e ita deskonfia bele da'et mai to'o ohin ne'ebá. Ohin sira mai hato'o ona keixa ne'e para ita kontinua halo prosesu. Tanba ne'e mak ita hodi halo kedas kapturasaun ba iha be suspeitu ne'ebé maka autór prinsipál. Aleinde ne'e, PNTL mós halo kapturasaun ba ema na'in-haat, hamutuk ho suspeitu na'in-lima, sira na'in-haat sai sasin ba suspeitu na'in-ida, ne'ebé sai autór prinsipál JS, no vítima ho inisiál LS. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.